Entonces, automáticamente el remedio más rápido es lo que vais a ver que hago de manera natural. De manera natural, para poder dormir sin toser, es coger miel y con esta cuchara grandota, yo cojo tamaño de sopa, o sea, grande de cocinar, voy a echar la dosis, simplemente va a ser una cucharada grande de miel, tampoco, o sea, suficientemente grande. Por ejemplo, esto es suficiente. Esto de verdad que es increíble, ¿no? Lo saqué hace unos años ya, pero he mejorado, ¿no? He mejorado la parte técnica, porque uno va siempre con mucha prisa. Y cuando estás mal, pues no puedes estar con la preparación, espera que te espera, ¿no? Entonces, yo lo hago in situ. Me levanto, por ejemplo, por la noche. Esto lo vamos a usar también, ¿eh? En el jugo de un limón vamos a echar, voy a medirlo, un poquito, mira, una cucharadita pequeña de... Y entonces ya voy a coger así y voy a meter esta cuchara. Automáticamente, con la cuchara, cuando yo le vaya dando vueltas, ¿veis? Sale como una espuma. Esta espuma es lo que yo voy a coger automáticamente y voy a hacer gárgaras con ella, ¿eh? Simplemente yo cojo la espumita y con esto hago gárgaras y lo escupo, ¿eh? No os lo tragáis. Una vez más. Paso número 2. Me ha quedado aquí todavía medio limón y me ha quedado la miel. Voy a echar un vasito de agua, ¿eh? Y ahora sí que aquí la cuestión es que hay que tomar todo lo que se pueda, ¿no? Vamos a quitar todo lo que queda así un poquito como de pulpa. Y haciéndolo así, voy a coger y directamente, como es para mí y estoy yo sola, voy a beberme este limón. Y simplemente ya lo último iré tomándolo con la cuchara, porque aquí en la cuchara queda miel y esa miel se va a quedar en vuestra garganta. Una vez que hayáis hecho las gárgaras, con lo que os quede de zumo, o sea, calculad que si es un limón grande, hacéis gárgaras con la mitad del limón y la otra mitad la dejáis para luego beberlo. Obviamente no se mezcla, porque lo que cogéis para la gárgara lo cogéis y lo tiráis directamente, ¿no? Bueno, con esta miel que se me va quedando, porque a la vez que bebo voy cogiendo ese poquito de miel en la boca, ¿no? Se me va quedando en la garganta, entonces hace como una capa que cubre no solamente la garganta, sino la parte donde tragáis hacia adentro. El limón os va a limpiar todo el tracto que va, bueno, cuando uno tiene la garganta mal, que estás afónico, va hacia adentro, y va hacia abajo. Y estas dos naranjas, después al ratito, cuando tenga sed, me voy a hacer las dos naranjas en un zumito con agua, sin azúcar y sin nada, las dos naranjas directamente. Ya la miel es única y exclusivamente para que hagan una capa. Últimas cucharadas, ya tenéis que terminar toda la miel. Y se acabó. Es absolutamente fantástico. No tenéis pesadez en el estómago, porque el bicarbonato es efervescente y entonces hace que uno incluso erupte un poquito, ¿no? Entonces es absolutamente fantástico.
Luego simplemente remedios para continuar a lo largo del día es el zumito de naranja. La miel la dejo única y exclusivamente para los limones. Por ejemplo, tengo la nariz tapada y no puedo respirar. Yo tomo el descongestionante Paido-Terim. Os lo pongo porque esto incluso es para niños, ¿no? Esto, vamos a ver, descongestivo, una cucharadita, bueno, la cantidad que os ponga, una cucharadita por la noche, y con esto podéis respirar fantásticamente bien, por el día también. Ahora, no se puede conducir porque estas cosas siempre te dejan un poco en la luna, ¿no? O sea, cuidado, no es para ir conduciendo. Otra cosa que tenéis que hacer cuando habéis tenido un enfriamiento y tenéis tos seca, que se nota que el pecho está cargado, es que tenéis que tomar esto, el Flumethil, que esto es el genérico, me da igual. Para adultos yo me tomo una pastilla de estas de 600 una vez al día, para adultos. Y esto me lo tomo simplemente para hacer que la flema un poquito se ablande y ya podéis ir expectorando. Esto es importantísimo. Y esto es aceticisteína, hago una foto. Y luego durante el día para la garganta me voy tomando la licipaína, pues 2 o 3 pastillas al día cuando veo necesario, y luego unos caramelos de estos normales y corrientes de menta sin azúcar que cojo por ahí, llevo siempre en el bolso, es lo que me voy tomando. Si os sintieseis agripados, que os duele todo el cuerpo y os encontráis súper mal, de decir, wow, oye, no tengo fiebre, pero qué mal que me encuentro, yo me tomo el Algidol, es paracetamol. Esto es para adultos, no estoy haciendo una recomendación para niños, es para gente adulta. También os digo que es para gente que no tenga ningún problema de estómago, ningún otro problema médico, porque hay ciertas personas que necesitan tomar protector de estómago. Yo, ¿qué hago con el Algidol? Me lo tomo con el zumo de naranja. Me hago un zumo de naranja y me echo medio sobrecito de Algidol. En vez de echarme la dosis completa, me echo cada 4 horas medio sobrecito, Y así es como yo lo hago, porque tomar la medicación directamente me da la impresión de que me va a sentar mal, ¿no? Entonces prefiero un poco separarlo. Entonces me tomo el Algidol con mi naranjita, medio y medio, y ya digo, eso es mi propia, no es una recomendación, hay que ir al médico, hay que ir al farmacéutico, es mi recomendación para gente adulta que no tenga absolutamente ningún problema, y es bajo vuestra responsabilidad el que esto os pueda ir bien u os puede ir mal, porque hay gente que tiene alergia a todo, que te puede sentar mal el limón, que te puede sentar mal la naranja, la miel, alguno de los medicamentos. Esto es lo que yo tomo, Entonces es una recomendación que siempre podéis preguntarle al médico si queréis. Pues mira, hemos visto este vídeo, es una persona que toma esto, ¿qué tal me sentaría? Puede ser que a vosotros os vayan mejor otros analgésicos, otras medicaciones, pero esto es lo que yo siempre tengo en casa. Y no estoy haciendo promoción de esto, bueno, esto es simplemente lo que yo tengo, no es ninguna promoción, y voy a poner los vídeos sin anuncios ni nada, porque estoy aquí pues enseñando cosas, y quiero decir, es simplemente mi propio, el uso que yo hago, ¿no? Y que además esto lo tengo de toda la vida. Es una receta que, bueno, tiene más años que yo, ¿no? Bueno, voy a enseñaros lo que yo hago para cuando tengo la garganta mal, la garganta afónica, tos seca que se queda después de un enfriamiento. Quiero decir, cuando uno está mal, pero es el después, ¿no? Porque cuando uno tiene fiebre, entonces hay que ir al médico, y entonces ellos tienen que... Eso tiene que decidir el médico. En mi caso, no ha sido tener fiebre,
No ha sido nada de esto, ha sido simplemente pues el enfriarme, el toser, el estornudar, el tener picor de garganta, el estar ahí. No he estado en el punto de que no pueda tragar, pero sí que si no tomase estas determinaciones sí que podría terminar sin poder tragar, ¿no?